السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأول الآخر الظاهر الباطن الذي بكل شيء عليم، الأول فليس قبله شيء، الآخر فليس بعده شيء، الظاهر فليس فوقه شيء، الباطن فليس دونه شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، ahbab ulamaye ahli sunna wal jamaator mazé Arkanottún uggwá alem sábe diyan sual pec goijjé, híntú nai dusára sualor juab loiyaró házir óiyi. Sual óiye de ki buli hoilé, hóde ere tobligi jamaator sáñti ókkole ekkán hotá hoóde, hotá yían aám boyanor mazé hoóde fúna za, hóde ki Rosul sallallahu alaihi wasallamor azwaje mutahharat ókkolor gór ókkolor mazé ki bole tin san foijjonto oin no zala. Zar mani óilde, yáni tin san foijjonto oinor mazé fagaiyaré háiballa hén kessú no accíl de hén uggwá cómoi guzori giyé goi. Gusto hoó, ruthi hoó, oinno oinno jinis hoó. Oinot faga hái fare de héndilla honó jinis no accíl de hén uggwá cómoi guzori giyé goi. Héndilla ekkán hotá mochúr. Yíanor hoddúr asól asé, yían hoddúr sóhi. Yíanor sombonde sual pec goijjé de yá. أقول بتوفيق الله تعالى وعونه. اللهم مفهم سليمان فهمني، ومعلم إبراهيم علمني. اللهم سلمني وسلم مني. Hotá ziyán niki tobligi sáñti ókkole ziyán hotá hoó, hotá yían thík. Héndilla hádis corif asé. Zeéndilla niki Sóhi Buhári córifor riwayot, 2567 nomboror riwayot, 2767 nombor, 2567, alomi nombor riya. Te Imam Buhári rahmatullah alaihi riwayoti bainné de Hozrot Urwa ibn Zubair rawi. Toi tañí formadde, عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت لعروة ابن أختي: إنا كنا لننظر إلى الهلال ثم الهلال ثلاثة أهلة في شهرين، وما أوقدت في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. فقلت: يا خالة، ما كان يعيشكم؟ قالت: الأسودان، التمر والماء. إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار كانت لهم منائح وكانوا يمنحون رسول الله صلى الله عليه وسلم من ألبانهم فيسقينا. Ibá óilde hádis. Hádisor motolob fán añí boyan gorí dir onorar samne. Hozrot Urwa ibne Zubairor riwayat. Urwa ibne Zubair hoóde ibá Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar baina, yáni boinor fua. Asma binte Abi Bokoror beta Urwa. Urwa ibne Zubair hoóde ibá. Ibá Zubair rodiyallahu taala anhur fua. Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar cúddor baina. Toi Urwa ibne Zubair riwayat óilde, أنها قالت لعروة. Aisha Siddika rodiyallahu taala anhaye Urware hoódde, ابن أختي, ó mor boinor fua, إنا كنا, añárar hálot hondilla accíl hoói faron né? Añára endilla accílam, uggwá zomana añárar uore endilla guzori giyói, لننظر إلى الهلال. Añára san ekkán uzu saái táitam, fúranné. ثم الهلال, tar baade arekkán yián moronné saái táitam. ثم الهلال, Muslim Corifor riwayotor mazé héndilla aiccé. Te Buhárir mazé ثلاثة أهلة, tinnán san foijjonto héndilla saái táitam de, في شهرين, tinnán san dekíle 2 mac ói deri, tin san mane 2 mac ówa. Tinnán san ze honó uggwá maincé dekíbo, íte 2 mac óibo. Toi hoóde héndilla tin san foijjonto, ما أوقدت في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. Huzur sallallahu alaihi wasallamor azwaje mutahharator gór ókkolor mazé oin zala no zaito. Héndilla 3 mac, tin san foijjonto, tin san. فقلت يا خالة, héttor mazé añí fus gorí di Urwaye hoódde, ó hála, ما كان يعيشكم, toi tuáñrar guzaran ki loi óito? Tuáñra ki háita onorá hoddíri tin san foijjonto oin no zalile, onorá ki háiyaró zibon zabon goittá de? Hé hoiyó. قالت الأسودان, hoóde diyan hala jinis háiyaró. Aswadan mani Arobi ókkolor ítarar estelar mazé aswadan hoóde faní adde házur, edin iyanore hoóde aswadan. التمر والماء, hoóde tofsir gorí diba. إلا أنه, há, mazé mazé ekkán ham óito ki hoilé, Huzur sallallahu alaihi wasallamor kessú jiran asíl Ansari, jiran ókkole dhengor bangor hoóde iri. Ansari jiran ókkole mazé mazé Huzur sallallahu alaihi wasallamolla kessú ítarar uñçor sóolor dud ókkol hádiya hísabe, atiya hísabe façáito. Híin façáile tor mazé añáráre hábaito, Rosul sallam añáráre dito, añára háitam. Toi ekkán onorá hotá hoibá, hán dile dud di inoré háite oin zala no foré niki? Arobi ókkole dud háito de beci bák ehóno asé, sóolottu héhon dui taza keñsa háibo de, uñçottu héhon taza dui keñsa háibo de. Yián ítarar adot accíl. Ehóno Arob ókkol, ziín Boduwi Arob ókkol asé, ítara engori há de. Te almuhim, hotá óilde ziyán niki hotá boyan gorá za, hotá yián thík. Yáni Rosul sallallahu alaihi wasallamor baáze cómot mazé ín ambiya keram ókkolor uore, salihin ókkolor uore, héndilla héndilla Allar ottún emtahanat ókkol aiyé deri, ebtela ókkol aiyé deri. Toi ín Allah taalar hás bonda ókkolore Allah taala goré de, ítarar tabkare bará de. Toi baade Rosul sallallahu alaihi wasallamore saito buli ki Allaye Mokkar fahár beggún cúna banai di no faitto né? Malamal loi bórfur gorí di no faitto né? Toi héen uggwá Allar piyara hábib. Toi tarfore Allah taala ín, إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. Hádis córif mazé aiccé. Allah taala ín ebtela goré de, ínor makanat de mortobare Allah taala baraibálla. Tarfore Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor héndilla tongdostir hálot honikore boyan no goitto, sual no goitto Rosul sallallahu alaihi wasallame, héndilla sual tarfore no goitto, icárat de sual no goitto. Ín Allah subhanahu wa taala añára beggúnore, añárar uore hondilla zodi honó hálot aile, añára sobor goijjum. Ín Allar ottú añárar ekkán mortoba baraibálla, Allaye añárar ekkán emtahan gorédde, héen gorí añára sobor goijjum. Bout dhoilla insánor zindigir mazé ebtelaat ókkol aiyé. Toi Allah subhanahu wa taalaye formaiye, ar tuáñra eén guman goijjó niki, tuáñrar bútore imandar ókkol tuáñra bana iman ainno, tuáñra moza moza hái hái, baade cúndor gorí, cánti cánti gorí duniyattú zaibagói, tuáñrar uore honó ekkán, ki, baade ba'sa, darra, hín no aiyéro, tar baade tuáñra eéne imanor emtahan no aiyéro, tuáñra eéne cúza jonnotot zaibagói, héen guman goijjó niki? Héen ói no fare. Imandar óile zeddúr imanor pawar beci, héddúr emtahan ókkol aibo, imanor emtahan ókkol aibo. Allah subhanahu wa taala beggúnore istiqamotor sáte sobor ar de asé ki, tokwar sáte inor mazé de asé morhalare tai goríbolla toufik enayet gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.